Video. Hey, back, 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 come, come, come. Hey, chba, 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 chba. Chba, chba, chba. I yakhih ka seiñ JAC wa kynthup ya ar tylli ki seiñ kamai trok, kitæ ka JHTOA wa ka EJHTOTA, kawa da sdang nadooh 14 tarik uni u bnai ha Tuber Takhñiang, East Jaintia Hills District, yow khang pyrchah ya ki trok bulker wow kit khyndaw bilat napoh Ri Lum Jaintia, dang pteng ko hadooh ynne ka sngi. Ha ka yakhih yong ynne ka sngi wa ar, kiwa yakhmat ka JAC wa kynthup ya u Chairman JAC, u Biangchwa Shylla, u wa man leh u President ka JHTOA, wa u Secretary JAC u Kyrchan Dkhar, u wa man leh u President ka EJHTOTA, da dawa ki wow pynkynriah smat noh ya ki trok bulker, neibhah em kini ki trok da chah ktah ki ya i kamai ki trai trok ka jylla. Pyntikna ki leh ynne ka sngi wow yeiñ skhem u pyrchah beit ya ki kari ki trok bulker, heiwa da ong kiwa kitu kiwa da load leh u li noh biang ki chei thaw wa kin, wei kitu kiwa mut u wan leh sñiawbha ham wan de. Heijooh i por khut ki i krehlang yong ki dkhot ka JAC khnang yow jop iwa mut wa thmu ka seiñ. Ha kani ka janmiet, e khublei ya ki dkhot yong ki ar tylli ki seiñ wa em hapoh ka satri yong ka JAC. Ye chongchit phi ha jingtoh wa kani ka kam yap kam im yong ka JAC, na bynta ka kit ka bah yong i, nadooh ynnin ka 14 tarik bad hadooh ynnin ka 18. Kani toh ka khubor kamwa update napoh ka JAC wa ynne ka 15 tarik bnai wa soo, 2026, i na ka liang yong ka JAC da pynskhem i chooh chooh ya ka rai kawa ya kini ki jait kari wa khut ki ka bulker truck. Da lei lei leh i napoh ka JAC ym ye de u pdiang ki, wa ym chah i da lei lei leh u wan kit mar ki cheini chapoh chathaiñ Ri Lum Jaintia. Katkum tæ kani toh ka khubor lyngba ki lad pathai khubor, yow sñiaw phi bad yow tip phi wa i na ka liang yong ka JAC wa rai tyngai da lei lei leh, neibhah i leh klam i kamtæ. Nadooh ynnin hadooh ynne ka 18, boon na kiwi kiwi ki bru lane kiwi kiwi ki company wa phone kawa ong ya ka JAC wow sñiawbha phi u pyllait ya kini ki truck kiwa da dep load i nadooh ynnin nadooh kawi tu. Katkum tæ ynne da chim ya ka rai kawa tyngeh, bad da lei lei leh ym ye u pdiang ya kani ka jingtyrwa yong ki. Katkum tæ kani toh ka khubor wa ynne da update i lyngba ka JAC, wa sñiawbha phi wa em leh kam ya katæ bynta wow li noh phi ka cha thaw load phi, bad ya kawa dang mut u wan leh sñiawbha dong noh chadien, neibhah na ka liang i, i da stand ba i da lei lei leh ym ye i u pdiang ya kani ka jingtyrwa yong phi. Katkum tæ heini i por kyrpad o ya ki member, ya ki nongkitkam yong ka JAC hapyrdi ar tylli kini ki seiñ, wa yoh skit o i kam ki nongyalam, hawa em phi ha kti ha kjat wa i sñiaw yoh bor yoh mynsien i, hawa phi nadooh ynnin miet hadooh ynne ka 18 em na pyrdi yong phi wa ym em u thiah. Katkum tæ khublei chiboon ya kani ka jingkreh chitom yong phi, bad ngait skhem i lyngba ka jingkreh chitom yong i waroh lang, yow man ko kani ka khubor kawa seisoh bad kawa jop, bad ha kajooh ka por kawa ai jingmyntoi ya i ya ka jingthmu bad ka jingangnud yong i. Dooh ini ka khubor. Hey, back, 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 come, come, come. Hey, chba, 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 chba. Chba, chba, chba. Go back, go back, go back, back, back. Bait, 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 bait. Kini toh kari yong company yong mut leh bor i. Da pynbek ki, katæ da bek biang ki. Nei thaw ki wan ki.